Ya, salam ras mejuah-juah man banta kerina. Terpuji gelar Tuhan, bujur kataken kami bas tenah undangen si nibereken BPMK man banta kerina, BPMR si hadir i bas klasis enda. Si lit laporen, lit dua runggunta si la banci hadir, Tanjung Bale Karimun bage pe Teluk Sasah. E maka erpengarapen kal kami kehadirenta BPMK, BPMR bage pe pengurus-pengurus kategorial. Mari radu das kita buat bagin i bas pencanangen tahun program 2021 i bas tengah-tengah gerejanta GBKP. Sipeduaken bujur kataken kami man bandu kam kekelengen kami, runggun Tiban Batam enda, si enggo memfasilitasi bage pe nampati BPMK guna banci jadi tuan rumah i bas pencanangen tahun 2021. Amin gia i bas tahun si lewat pe, i jenda kam kita ngelakuken pencanangen, tapi enda labo erkiteken kai, erkiteken kondisi pandemi si bagenda, kap kami memang kehadirenta pe ibatasi, janah erpengarapen pe kami tetap sijaga protokol kesehatan. Iarapken kita pe pencanangen enda 1 jam siusahaken enggo banci dung. Bagem nakataken kami man bandu kam tuan rumah, Dibata tetap si masu-masu kerina perdalanen pelayanenndu i jenda. Lope denga kari ibabai ibadah renungen singkat, ibabai pertuanta, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, i bas berngi enda, keleng kal atendu ngenen kami kerina. I tengah-tengah masa pandemi enda pe Tuhan, iberekenndu denga kesempaten man kami guna banci kami pulung i tengah-tengah gerejandu enda guna ngelakoken sada acara penting i tengah-tengah GBKP, khususna Klasis Kepulauan Riau, e me pencanangen tahun program 2021 alu tema Generasi Muda Menjadi Berkat. Tuhan, lope denga terdauhen kari iangkai kami uga sura-surandu nandangi tahun program enda, pasu-pasundu pe kemahenndu pertua kami, bendahara klasis Tarigan mergana, guna banci peseh katandu i bas renungen benaken acara pencanangen tahun 2021 enda. Pasu-pasundu pe kami kerina gelah tuhu-tuhu arah kata si nibelasken pe Tuhan. Angka kami kai sura-surandu nandangi gerejandu. Hadir kam, pasu-pasu kami i bas gelar Jesus Kristus. Reh kami dingen ngataken bujur man bandu saja ngenca. Amin. Tes. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktian enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si dem kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo nebusi kita, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh man banta guna ndahiken pelayanenta. Malem tuhu-tuhu ateta, kita si erdahin bas peken anggur Tuhan, sebab sialoken me upahta idur Dibata nari. Amin. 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 Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa, gelah sidahiken e. Epesus 2 ayat 10. Sipuji Tuhan, nomor KE 290. Labo erkiteken beluhku. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatNdu, mbelin tergejap bas ngasupku. Labo erkiteken dahinku, labo erkiteken pangkatku, tapi perbahan perkuahNdu, malem ateku tuhu-tuhu. Ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami, Bapa si dem perkuah ate. Bujur kataken kami ku adep-adepenNdu, Bapa, sebab igejapken kami bekas penaruhkenNdu, maka enggo kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, Bapa. Entisik nari, Tuhan, ate kami ndengkehken firmanNdu, guna mereken motivasi ras semangat man kami, kerina serayanNdu belang-belang klasis enda, Bapa, guna ndahiken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah dahin kami masing-masing. Berkati Kam kami kerina, Bapa, dingen Kam tetap si mereken gegeh man kemahenNdu pe si nuriken kataNdu, gelah banci peseh kemahenNdu sue ras peratenNdu man kami kerina serayanNdu. I bas Kristus Yesus ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. Amin. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat tahun baru. Ma bage? Jadi sendah kita ngelakoken acara pencanangen tahun menaken tahun pelayanen 2021. Alu tema tahunen sue ras tata gerejanta untuk tahun kelima, sue ras GBKP, maka nina tahun 2021, tema generasi muda menjadi berkat. E maka, mari sibuka Alkitapta, ibuat i bas Daniel 6 ayat 1 seh 3. Nina firman Tuhan bagenda, Daniel 6 ayat 1 seh 3. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna, mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna, ngaturken kerina kerajanna. Senina ras turang serayan Tuhan, erpalasken Kata Dibata enda sieteh kisah Daniel, seorang generasi muda. Maka kejadian enda i kuta kalak, ma bage, i Persia, paksa si Raja Darius. Sieteh kisah perjalanan Darius, suka duka, mulai kin ia itempatken sekitar istana, melala memang tantangan si dihadapina, termasuk pe kebiaren, mulai dari masalah pangan banci jadi masalah. Tapi ibereken Tuhan ia lalap hikmat si banci mereken kiniulin man raja, man kuta ingan si i ja ia tading. Bereken Tuhan man bana hikmat guna nuriken nipi. E maka banci ka ia ipercaya janah sukses. Tapi kenca ia sukses ndai, kepeken kesukseskenna ndai erbanca ia ka pe diperhadapken ku bas tantangan ka. Seh maka raja sendiri pe mbiar, khawatir terhadap Daniel. I ja erkite-kiteken ketaatanna man Tuhan, maka ia dijebak oleh kolegana sendiri, erkite-kiteken kolegana sendiri, sirik ernin prestasina yang cemerlang. E maka, pusuh raja si tuhuna bertentangan ras kebijakan formal kerajaan, tapi erkite-kiteken enda aturen kerajaan harus ilakoken. Tapi apa yang terjadi? Sue ras iman ras pengarapen Daniel, masukken pe ia ke lubang singa, la ia kai-kai pe. E kisah Daniel. Bage ka pe telu pemuda SMA, Sadrak, Mesah, dan Abednego. Masukken ku perapian pe, la ka ia pan api. Adi sininka kisah anak perana si Jusup ndube, bas keluargana ia kucing kurap, bahkan dijual. Tapi di negeri orang dia menjadi orang nomor dua. Adi kuan-kuan lagu Batak nina, biar kambing di kampung sendiri, tapi jadi banteng di negeri orang. Jadi kepeken kesetian ras Tuhan enda labo berarti si sedap-sedap saja kepeken si alami kita. Tapi nina Tuhan, "Yang penting kam tetap ras Aku." E maka Daniel jemakna e ku lubang singa pe, ras ku lubang sine tetap babana Tuhan. Sadrak, Abednego pe ras api e kerina tetap ras laluina kerina. Jusup pe bage, ras status ia idayaken e tetap babana e kerina ku jah. Ras masalah em kerina tetap dalanina kegeluhenna. Tapi ia tetap jadi sikerajangen Tuhan. Jadi kisah enda patut memang memotivasi man banta, terutama sue ras temanta maka tahun enda kita memberdayaken generasi muda. Generasi muda menjadi berkat. E maka man banta kerina bas runggun-runggun pagi tahun 2021 enda, mari sicubaken, siberdayaken kerina generasi muda bas gerejanta. Apakah dahin-dahin pelayanan, organisatoris atau panitia kai segala macam, enggo banci sibenaken. Gelah generasi muda gerejanta, anak-anakta pagi banci mengambil alih estafet bas pelayanan tengah-tengah gerejanta. E maka, apa si terjadi kin bas Daniel, sipat-sipat si perlu sicontoh? Ia terteki, ia setia, ia taat man Tuhan, ras erpengarapen man Tuhan. Masalah urusen-urusen dunia kontekstual jabatenna sebagai menteri koordinator, bicara kin gundari kira-kira, la mengganggu komitmenna ersembah man Tuhan. Bahkan kolegana sendiri pe si sirik, si menjebak ia, ia tetap ngataken bahwa, "Aku tetap menyembah Tuhanku." Enda sada komitmen si paguh bas Daniel. E maka i bas kita mentasi, baik kari anak-anakta generasi muda, bage pe kita kerina pelayanan mengarungi tahun 2021 enda akan terjadi perubahan yang sangat signifikan dalam segala hal. Kenca Covid enda, mbue perubahan, baik perubahan cara pandangta, cara kerja, sikapta, erbahanca kita memang harus enggo ipacu memanfaatken teknologi bagi tahun 2020. E maka tahun 2021 sibenaken memberdayaken generasi muda. Jadi reh nina kuan-kuan, uga kin situhuna menurut firman Tuhan tentang keberadaan perjalanan doni enda? Ma bage. Kepeken nina firman Tuhan, bas Kejadian 1 ayat 31, kenca dung ciptakenna kerina, nina Tuhan kai, "Mehuli jadina si enggo dung kuciptaken enda." Ma bage nina Tuhan. Reh penungkunen. Pada saat itu, apakah listrik sudah diciptakan oleh Tuhan? Apakah gelombang sudah diciptakan oleh Tuhan? Apakah WA, BBM, pulsa sudah diciptakan oleh Tuhan? Secara ilmu fisika, belum. Tapi secara ilmu teologia, sudah. Buktinya, Thomas Alva Edison menemukan listrik tahun 1400 sekian, kalau nggak silap. Thomas Alva Edison menemukan listrik, bukan menciptakan listrik. E maka tahun 1000 sekian, seseorang menemukan internet. Mereka tidak pernah mengatakan menciptakan internet, tapi menemukan internet. Kepeken, kerina kebutuhen manusia bas doni enda enggo iciptaken Tuhan sejak i bas kitab Kejadin Tuhan nepa doni ras kerina isina. Tapi saat itu lenga kerina ditemukan oleh manusia. Erkite-kiteken kemampuan manusia terbatas. Adi bage, adakah kemungkinan besok lusa manusia menemukan hal-hal yang selama ini belum ditemukan menjadi ditemukan? Ada, ada kemungkinan. Pagi kedun enda la sieteh. Merenda kami lenga lit, adi kami zaman muda nai lenga lit handphone. Ma bage? Gundari enggo ditemukan handphone. Lit ka BBM. BBM keri, enggo ka lit WA gundari. Pagi kedun enda la sieteh kai si terjadi ditemukan oleh manusia. Yang sudah diciptakan Tuhan, tapi baru ditemukan oleh manusia. Jadi alu bage, maka kita pe bas pelayanenta banyak hal-hal pagi si butuhken si lenga lit gundari. E maka jangan membatasi kuasa Tuhan bas pelayanenta. Amin ninta? Amin. Sibereken tetap ruang Dibata untuk menyatakan mujizatnya man banta. Kai pe si pake kita, si perluken kita, lenga sieteh. Tapi suatu saat enda banci muncul ditemukan oleh manusia. E maka si pagi si pakeken. Contoh gundari ya, Zoom. Zoom e merenda nari enggo lit. Lenga pe Covid, aplikasi Zoom enda enggo lit. Tapi bicara sidang runggun kita, iya, si pake sekali-sekali Zoom ninta, yakin aku pasti sada pe serayan e lo setuju pake Zoom. Tapi gundari situasi Covid erbanca kita enggo setuju make Zoom. Bahkan lit ka pe berkomentar, enggo pe pagi normal kita, Zoom enda tetaplah sipake sekali-sekali untuk mengakomodasi pertua diaken si tugas luar, nina ka. Atau jemaat si tugas luar, banci ia ikut PJJ. Itu satu hal yang positif. Bas hal si. Tapi mon-mon lit ka muncul negative thinkingta. Adi bage lanai kari reh ku gereja, itu negative thinking. Bage. Jadi adi kita enggo mempercayai jemaat, berikanlah man bana kedewasan mengambil keputusan. Bage kira-kira. Tapi kerina enda langa sieteh apa yang terjadi pagi kedungen. E maka kita pe sebagai pejabat, kita kerina si hadir jenda pejabat-pejabat tinggi gereja, jenderal-jenderal GBKP kam kerina. Masa depan klasis enda, masa depan runggun, masa depan GBKP tergantung man banta kerina si hadir enda. Enda pagi utusen-utusen ka jenderal-jenderal GBKP sidang sinode pagi si memutusken GBHN GBKP untuk 5 tahun ke depan. E maka mari sibenahi dirinta, ulanai kita berkutat bas masalah-masalah ABCD. Tapi kita harus mempunyai pengharapan man Tuhan bahwa sesuatu yang baik akan terjadi bas ingan pelayananta masing-masing. Amin. Ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, Bapa. Arah firmanNdu si kentisik enda, Tuhan, aloken kamilah hikmat si mbaru, guna mereken motivasi ras wawasen kami i bas kami menghadapi tantangan pelayanan i bas ke depan enda, Bapa. Guna bage pe, Tuhan, makeken generasi muda bas ingan kami masing-masing, gelah banci generasi muda pe menjadi berkat man perpulungen, bage pe menjadi kesaksinna nandangi Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasundu firman enda man kami kerina serayanNdu si pulung enda. I bas Kristus Yesus kami reh ngataken bujur man bandu. Amin. Mari ras kita tedis kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man AnakNa Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh udur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari kengkeng bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah Dibata, jenari si erkuasana, jenari reh me Ia pagi, ndanaken si nggeluh ras si enggo mate. Tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja. Kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Mari ras kita rende nomor kitab Ende-enden 272, janah sisehken persembahenta. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda, aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda Kita sada bagin Bapa, ipersembahken kami. Mari ras kita doa syafaat, ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man bandu Bapa, sebab igejapken kami tuhu-tuhu kehadirenndu i tengah-tengah ibadah kami paksa enda Bapa. Ertoto kami man bandu Tuhan, dingen mindo gegeh Bapa, gelah Kam si masu-masu kerina serayanndu belang-belang klasis Kepri enda Tuhan. Baik ia melayani i tengah-tengah runggun, bage pe i bas kategorial, bage pe i bas pelayanan-pelayanan unit-unit si deban kerina Bapa. Kami enda kap kerina si erdahinndu i tengah-tengah peken anggur Tuhan Bapa. Berekenndu man kami kerina hikmat si luar biasa Bapa, perukuren si mehuli, wawasen si luas, ras semangat, komitmen, kesetian bagi Daniel i taneh Persia, bagi Jusup i Mesir. Jadikenndu kami kerina jadi Daniel-Daniel, i bas kami jadi pahlawan-pahlawan pelayanan i tengah-tengah pelayanan kami, Bapa. Runggun-runggun pe kerina pasu-pasundu, Bapa. Rikut ras BPMR, ras pandita, ras vikaris. Sada pengodak, sada pengole, sada perarih guna muat si mehuli. Gelah kerina enda teridah, Bapa, maka Kam si ngajari kami, Kam Bapa kami, terkhusus i bas belang-belang klasis Kepulauan Riau enda. Menaken kami pelayanan kami tahun 2021 enda dengan tema generasi muda menjadi berkat. Maka pakekenndu kerina generasi muda bas gereja kami, Bapa, gelah banci ia beraktualisasi diri melayani Tuhan i bas inganna masing-masing tengah-tengah pelayanan gerejandu, Bapa. Bage pe ertoto kami secara khusus, Kam ka si masu-masu kerina pandita kami ras vikaris kami ras detaser kerina, Tuhan. Gelah arah pandita kami ras vikaris kami kerina, Bapa, nusur kerina KesahNdu si Badia, ras pengajaren peratenndu banci kerina nusur ku tengah-tengah perpulungen runggun kami, Bapa. Bage pe pasu-pasundu tumpang tangan Kam, Bapa, nandangi BPMR kerina si waluh runggun bas klasis enda, Bapa. Gelah banci ia ngaloken hikmat i bas Kam nari, guna mutusken hal-hal pelayanan guna muat si mehuli kerina, Bapa. Gelah banci kerina peserayanndu pertua diaken bas setiap runggun berkontribusi muat bagin, mereken pokok-pokok pikiren, gua gelah pelayanan kami banci erhulina. Gelah jemaat kami pe kerina banci igejapkenna peningkaten pelayanan serayan-serayan i tengah-tengah runggun kami kerina, Bapa. Alu bage, Bapa, kerina jemaat kami belang-belang klasis Kepulauan Riau enda, tambah kerina kesaksinna ngataken bujur man Tuhan. Tambah riah ukurna, tambah pengarapenna, tambah pengalonkenna rehna i bas Kam nari pasu-pasu si berlimpah-limpah. Endam arapen kami, kebanggaan kami sebagai serayan Tuhan, banci kami nehken kekelengen Tuhan man belang-belang perpulungen. Igejapkenna janah tambah pengarapenna, alokenna ngataken bujur ia, kami pe meriah ukur kami natapsa kerina, Bapa. Ertoto pe kami man BPMR, kerina pertua diaken, bage pe BPMK. Gelah Kam si masu-masusa, Tuhan. Kami pe BPMK, tole berekenndu hikmat man kami, Tuhan. Gelah banci kami kerina mereken pelayanan si mehulina si ngasup kami ngelakokenca nandangi kerina belang-belang klasis Kepulauan Riau enda. Bujur Bapa, enda me persembahan pengataken bujur kami si enggo pepulung kami bekas pemerendu man kami. Aloken persembahan kami enda, Tuhan, jadi si merim si mehuli i lebe-lebendu, gelah tole tambah kesaksin pengataken bujur kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, i bas Kristus Yesus kami nembah man bandu. Amin. Sipuji ka Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 381. Sura-sura Yesus bangku, bersinar tetap. Bujur ras mehuli, si ngena atena. Bersinar terang, e si disuraken Yesus, bersinar terang, ku tetap bersinar. Ayat 2 ras kita kerina. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Erhaga turang senina si sampat-sampaten. Bersinar terang, em si disuraken Yesus, bersinar terang, ku tetap bersinar. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Bujur ninta man Tuhan Dibata, i ja i bas kesempaten enda enggo banci kita megiken sura-sura Dibata arah kemahenNa, si enggo peseh kata Tuhan man banta kerina i bas pencanangen tahun program GBKP 2021, man banta kerina i tengah-tengah Klasis Kepulauan Riau enda. Bengket kita ku bas acara inti, e me pencanangen tahun program GBKP 2021, alu sasaran tema Generasi Muda Menjadi Berkat. Man bandu kam Ketua Klasis Kepulauan Riau, Pendeta Brahmana, kam babai pencanangen tahun enda. Pencanangen tahun program GBKP 2021 Klasis Kepulauan Riau ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Sihitung mundur lima kali. Empat, Tiga, dua, satu. Kundul kita sibegiken penjelasen. Penjelasan logo tahun gereja 2021. Gambar pertama yang ada di logo adalah gambar salib yang berwarna hijau muda. Salib yang ditampilkan memiliki buku-buku yang berjarak rapat, menandakan sebuah tunas baru, menunjukkan kemudaan, menandakan sesuatu yang masih baru. Hal ini merepresentasikan generasi muda yang menjadi berkat. Gambar kedua dalam logo ada warna biru yang menyimbolkan air laut. Air laut sebagai benda cair. Air adalah zat yang mampu beradaptasi dengan wadah yang ditempatinya. Ke mana pun kita meletakkan air, bentuk air akan mengikuti bentuk wadah yang ditempatinya. Ini adalah kemampuan beradaptasi yang sangat baik. Kemampuan beradaptasi sangat diperlukan, terlebih dalam situasi seperti saat ini. Gambar ketiga, ada warna orange yang disimbolkan sebagai nyala api. Kita membutuhkan terang untuk dapat melihat. Namun, karakteristik api sendiri berlawanan dengan air. Pada logo, air dan api justru disatukan untuk menunjukkan bahwa dalam persekutuan, kita juga akan menemui perbedaan kontras antara yang satu dengan yang lain, antara yang junior dan yang senior. Untuk mencapai visi, kita tidak dapat mengabaikan salah satunya, tapi kita mestilah berkolaborasi dalam kekayaan karakter dan juga kemampuan. Kolaborasi sangat dibutuhkan gereja untuk mengakomodir siapa saja yang bersama dalam persekutuan ini. Demikian penjelasan ini. Tuhan memberkati GBKP sehingga sasaran program tahun 2021 dapat terwujud. Generasi muda menjadi berkat. Terima kasih. Enda me bagian penjelasen kerna gambar-gambar si lit i bas logo. E maka seterusna, i bas kesempaten enda pe, sue ras edaren si sehken moderamen, i bas pencanangen enda isehken pengelayasi kerna sasaran program i bas tahun enda, generasi muda menjadi berkat. Generasi muda menjadi berkat, bertumbuh bersama dalam keluarga Allah. Sasaran program ini merupakan panggilan bertumbuh bersama dalam keluarga Allah. Di dalam Kejadian 1 ayat 26 sampai 28, mengingatkan kita agar meneruskan kesegambaran manusia dengan Allah kepada anak cucu, sehingga dunia ini dipenuhi manusia yang segambar dengan Allah. Anak, remaja, dan pemuda adalah generasi yang akan meneruskan apa yang mereka imani dan alami saat ini. Itu bisa kita bandingkan dengan Josua, Kaleb yang meneruskan kepemimpinan Musa. Alkitab juga menyaksikan bahwa Allah membuka ruang partisipasi yang cukup besar bagi kaum muda. Di sana kita saksikan nabi-nabi, Daniel, juga sebagaimana dikemukakan dalam khotbah tadi, Sadrakh, Mesak, dan Abednego, rasul-rasul, Timotius, Filemon, bahkan Yesus sendiri. Sebagai gereja yang hidup di tengah budaya Karo, maka kehadiran anak adalah simbol kekerabatan bagi orang tua dan sebagai pengingat kebersamaan dalam seluruh tatanan kekeluargaan. Anak adalah aset keluarga dan budaya yang berfungsi mengikat keutuhan keluarga dalam kehidupan harian dan masa depan. Jika kombinasi pesan Alkitab dan budaya diwujudnyatakan dalam GBKP, maka gereja akan menjadi gereja yang benar-benar hidup sebagai keluarga Allah saat ini dan masa yang akan datang. Realitanya, keberadaan anak masih condong diperlakukan sebagai pewaris masa depan, bukan sebagai pemilik gereja masa kini. Ini nampak dalam iritnya keseriusan gereja melibatkan atau melatih generasi muda dalam dialog, diskusi, pergumulan gereja dan masyarakat. Implikasi tema, GBKP secara keseluruhan memberi perhatian besar di mana seluruh anggota GBKP yang adalah tubuh Kristus akan berproses bersama sebagai sebuah kesatuan yang saling menopang dan memartabatkan. Rekomendasi teologis. GBKP sebagai simbol kehadiran Allah di tengah masyarakat menyaksikan, memperagakan, dan mengajarkan secara berulang-ulang bahwa gereja adalah tubuh Kristus yang utuh, yang saling membutuhkan, saling menopang, dan memartabatkan. GBKP adalah pilot project tatanan hidup yang menjadi teladan hidup bagi masyarakat. GBKP mengimani generasi muda adalah berkat yang berarti melipatgandakan fungsi dan jumlah, sehingga GBKP hidup sebagai gereja yang berjuang menunaikan misi panggilan Tuhan untuk sebanyak mungkin mewariskan kesegambaran dengan Allah kepada generasi muda yang memartabatkan orang tua, keluarga, gereja, lingkungan, dan masyarakat. Anak-anak kita adalah persembahan terbaik kita bagi Tuhan, bagi gereja, dan bangsa kita. Rekomendasi praktis alternatif. Enda penting i bas kita, bas klasis bage pe runggun, uga kita banci menyikapi erbahan program. Membuka ruang diskusi dan dialog yang lebih banyak bersama seluruh anggota jemaat, khususnya dengan generasi muda dalam menggumuli tantangan dan peluang pengembangan pelayanan gereja yang fungsinya membangun kesalingtergantungan sebagai tubuh Kristus. Membuat jadwal pertemuan antara majelis, koordinator lembaga, persekutuan, dan kategorial seminggu sebelum sidang majelis secara rutin, yang fungsinya untuk memfasilitasi keterbatasan generasi muda dalam pengalaman kehidupan organisasi gereja, baik dalam proses penyusunan program maupun penetapan anggaran. Kolaborasi program antara unit pelayanan kategorial yang didampingi oleh majelis untuk saling memberi diri dalam menjalankan tri tugas panggilan gereja di zaman IT ini, termasuk dalam pelayanan ibadah, yang fungsinya untuk melatih kepekaan mereka untuk saling menopang sejak dini. Para pelayan di setiap sektor PJJ perlu memberi diri dan mengalokasikan perhatian untuk berdiskusi dengan kaum muda, yang fungsinya membangun kesadaran bahwa mereka adalah bagian untuk dari sebuah perpulungen jabu-jabu. Memperbanyak program pelatihan peningkatan SDM pemuda untuk bisa berperan secara aktif dalam pelayanan gereja dan masyarakat. Para pelayan dan majelis mempersiapkan para koordinator dan pengurus yang akan mengikuti pertemuan-pertemuan berkala atau persidangan gereja yang fungsinya untuk memperkaya mereka dalam berdiskusi dan menyampaikan pesan yang kontekstual. Mempersiapkan koordinator, para pendamping dalam pelaksanaan PA dan pertemuan persekutuan kategorial. Membuat data statistik yang dapat membantu majelis melihat potensi dan ruang partisipasi bagi keragaman potensi dan talenta jemaat. Banci sitambahi tentuna, sue ras konteks runggunta sekalak-sekalak. Bagenda me i bas kesempaten enda isehken sosialisasi enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man ketua klasista, si enggo mereken pemaparen bage pe piga-piga poin si banci jadi masuken man kerina runggu-runggunta i bas klasis enda guna erbahan program tahun 2021 si mengacu ku generasi muda menjadi berkat. Guna mpeseh semangat enda man banta kerina, kai si enggo iban Moderamen GBKP, janah semangat enda pe enggo lit bas klasista enda, ateta pe bas Klasis Kepulauan Riau, peseh semangat enda man kerina ngawan ni perpulungenta arah runggun-runggun si lit i bas klasis enda, bage pe kategorial-kategorial si lit i tengah-tengah klasista. E maka alu bage, ilebuh kami kam sekalak si mewakili runggun Tiban, mari reh kam ku datas enda, gelah semangat enda pe iendesken kami man bandu, gelah kam ka kari mpesehsa semangat enda ku perpulungenta bage pe ku anak-anakta KKR Permata si lit i tengah-tengah runggunta. Sipeduaken runggun Batu Aji. Jagandu jarakndu adi la kari banci sada baris, dua baris kari siban. Kam nakar-nakarsa kira-kira 1 meter ban jarakndu. Sipeteluken runggun Bida Ayu Tanjung Piayu. Sipeteluken runggun Teluk Sasah. Ia ndai la hadir. Runggun Batam Center. E maka, runggun Tanjung Pinang. Runggun Tanjung Balai Karimun enda la hadir. Runggun Batam Kota. Kuakap agak geserndu sitik adi enem ngenca kam, akap kami banci sada baris. Erkiteken dua runggunta Tanjung Balai Karimun bage pe Teluk Sasah la hadir. E maka semangat enda pe endesken kami kari man kategorial-kategorial si lit i tengah-tengah klasis enda, man KKR, man bandu pengurus KKR, mari reh kam ku lebe. Permata, Adi kategorial belakang saja ku kam me bage. KKR, e maka Permata, Moria, dung Moria, e maka Mamre. Mamre, mari reh kam ku jenda. Mamre Klasis. Ja kam ndai Mamre Klasis? Ya, e maka guna peseh vandel enda man bandu kam ketua klasis bage pe wakil ketua klasis, mari ku lebe kam gelah kam pesehsa benaken lebe i bas runggun Tiban nari. Enda me runggun si metuana bas klasista enda. Wai peganci-ganci kam ketua bage pe wakil ketua klasis guna pesehsa. Dua runggunta la hadir, enda kari kirimken kami kari ku runggunta Teluk Sasah bage pe Tanjung Balai Karimun. Kategorial pe ketua ras wakil ketua klasis, enda arah KKR lebe. Ai pe lo dalih ya. Ya, jadi guna mbukasa kari enda, endesken kami man ketua klasis, bage pe kuakap kita kerina BP klasis, gelah arenda kita, mari. Bukandu lebe sitik, gelah radu kari si buka, si penusur ku teruh. Oke. Ya, jadi kenca enggo iendesken man bandu vandel enda, genduari seh paksana si buka ras-ras, itung kami lima mundur. Sibenaken. Lima, empat, telu, dua, sada, go! Berikan tepuk tangan. Enda me pencanangen tahun program GBKP 2021 i bas GBKP Klasis Kepulauan Riau alu tema Generasi Muda Menjadi Berkat. Ya, jadi datas saja kam lepedah lebe gulungndu. Jadi, pindoken kami dua kari si ngerana, pertama kari lebe i bas runggun Tiban nari, erbalas kam kari, e maka kari si peduaken, bereken kami kari kesempatan man kategorial. E me KKR kari si ngerana, terakhir kari wakil ketua klasis. Ya, bujur bas tempaten enda. Selamat lebe bas kita enggo banci ngikuti ngelakoken pencanangen tahun gereja, generasi muda jadi berkat, anak si nguda jadi pasu-pasu. Jadi gelah makana anak-anak si nguda si manfaatken i bas gereja. Adina Tiban secara khusus multimedia, organis, enggo sepiga tahun enda tetap simanfaatken. Pagi minggu pe siberdayaken terus enda. Nce bujur man bandu kam kerina si hadir i jenda, sada kehamaten man kami Runggun Tiban sebagai kundulen enda si pedua kaliken i jenda. I bas kerina kekurangen si lit i bas kami sentabi kami, enda kenca kengasupen si banci lakoken runggun enda man banta kerinana, janah i bas kekurangen e guna siajar-ajaren kita, guna i bas adi guna kemulian Tuhan. Bage pe bujur man bandu kam BPMK, si enggo mpercayaken kami Runggun Tiban sebagai kundulen i bas pencanangen enda. Enda me kata i bas kami nari, i bas kurang lebihna sentabi kami ras Tuhan si ermulia. Bujur. Ya. Bujur ninta man Tuhan, Janah pe bujuren kami bas kesempatan si sendah enda. Jadi, arapenta ras-ras, rikut pe kami terkhusus KKR, ikut mendukung i bas tahun gerejata tahun enda. Janah pe kami siap untuk ngelaksanakenca. Jadi enda mungkin kata i bas kami, bujur. Ya, salam man banta kerina. Jadi kami pe i bas gelar BPMK sangat bersyukur man Tuhan ras ngataken bujur man banta kerina. Engkai maka bage? Sebab i bas masa-masa situasita paksa enda pe, kita banci ngelakoken acara enda, janah idah kami partisipasindu pe cukup man banta i bas ngelakoken si enda. Aminna gia dua runggun si la banci hadir, enda erkiteken situasi. E maka, bagi kai ndai si enggo ijelasken man banta, generasi muda menjadi berkat, akap kami, marilah ras-ras kita kerina mengaplikasiken harapen-harapen gerejanta, terkhusus man generasi muda. Ndai lit sada poin idah kami, maka membereken ruang guna diskusi. Jadi enda me si sedekah enda mungkin banci kurang i bas kita. Tapi i bas tahun enda, enda me momenna guna banci cubalah si serap aspirasi bas anak-anakta. Apalagi kita Klasis Kepri, terkhusus Batam enda, potensi-potensi anak-anakta generasi muda enda atau pe KKR atau pe Permata, enda sangat luar biasa. Kami Batu Ajiah hampir 500 lebih KKR. Bage ia. Lanai siat ruangen e kerina ipake pe, bage kira-kira. E maka, enda merupaken sada momen man banta. Harapen kami, BPMK, si endalah bas runggun-runggun si deban pe, cobalah ibahan serapen-serapen gelah tuhu-tuhu lit tetap pembaharuan i tengah-tengah gerejata. Gelah ula hanya semboyan saja ngenca program e, ma bage i bas program-programta pe. Bage ia. Adi perlu subsidi, subsidi, bage kira-kira ia i bas situasi-situasi enda. Gelah anak-anakta enda pe semangat bage kap kami. Jadi enda kata gendek i bas kami nari, sekali nari, mejuah-juah man banta kerina, selamat berkarya kita i tengah-tengah runggunta masing-masing, bage pe i tengah-tengah klasista, untuk kemajuan GBKP ras kemulian Tuhan. Bujur. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, berngi enda enggo pakeken kami kesempaten enda, lako kami banci menaken pelayanen kami. Secara simbolis berngi enda ilakoken kami pencanangen tahun pelayanen 2021. Tek kami, kai si enggo icanangken gerejandu, i bas perkuah atendu paksana tersehi me. Anak kami si nguda, muat bagin i bas pelayanen tengah-tengah gereja, jenari jadi pasu-pasu ia man doni enda. Bagem Bapa, kerina kami aronndu erpengue kara dahin si enggo endeskenndu. maka baba kami mulih semangat pelayanen enda, jenari kerina kami mereken kesempaten man anak-anak kami pe lako tetap berkarya i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Bapa si ni Surga, kegeluhen kami tetap endesken kami man Tuhan, Tuhan masu-masu kami. Bagi ndai mejuah-juah kami seh ku ingan enda, bage ka pe pengarapen kami, Tuhan naruhken kami seh mejuah-juah ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Janah Tuhan, bereken Kam daging bugis kesehaten man kami, la i bas wari si pepagi ipuji kami gelarNdu si badia. Endam pengarapen kami, o Bapa. Pasu-pasu kami kerina, pasu-pasu runggun tiban enda, si enggo jadi kundulun pe. Tuhan tetap mereken ukur si meriah, adi ipindo Tuhan ingan enda jadi perjumpan kami. Tuhan masu-masu kami kerinana. Terpuji Kam, o Bapa, endesken kami kegeluhen kami man baNdu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.